decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 21 tarík Septembor 2024, cónibar. Duniya bórot asé de Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor. Foóila hóbor óiye de, lagatar aijja 3 din lóti óiye de Mongdu tounot ar tounor atrafor mazé militeri kaunsil hókumote larair zet pilin loiyaré bumbari ókkol gorát asé de yíanor riport faa giyé. Hás goríyaré Haindafara Themmar atrafot óti ar Mongdu tounor bútore ar tounor dhoóinda hottú óti. Ar 3 mailot 4 mailot óti ze zaga ókkolot zalem Mog bagir adda ókkol asé, zaga híinoré nicána banar ar doriyattú yó dhoóñr dhoóñr nebi loiyaré faiyar ókkol gorédde yíano hóbor faa giyé. Yárbaade Mongdu tounor bútore kissú kissú zaga ókkolor mazé militeri kaunsil hókumotor border guard BGB ókkol accíl de híin ó ehón beggún Haindafara Themmar mazé zaiyaré óijje goi. Ar lagatar zalem Mog bagi yó kucíc gorát asé de Themmare etek goríbolla. Ar fúañti fúañti Mog bagir torfóttu hátiyar dháli diyaré selendar dibolla héndilla yó odhar ókkol diyat asé hoiyó riport faa giyé. Yárbaade aró zoruri riport óiye de, ehón zalem terrorist Mog bagi gurúfor bútore hoiyér dhílla ektelaf ói giyé goi. Ziín gelde 5 mac lóti oinno oinno zagattú, hás gorí Rasidongottú, Coktottú, endilla Aikkafottú Mogor fuain ókkol zobordosti e zalem terrorist Mog bagir sordar Tui Min Aing e aníyaré bola zuri Ruáingga ókkoloré kotol am goríbolla bóliyaré hátiyar dóra di gelde 5 mac lóti óiye Mondu Busdongoré nicána banai Ruáingga ókkolor uore koumi goríyaré tobá borbad gorí félaiyé. Ar duniyar muntu militeri loi larái gorér bóli hoiyaré duniyaré báhana der Mogor Ruáingga ókkoloré nicána banar. Iín goríbolla duniyai bórottú e Buddhist Mog ókkol keriyani giyé ar Bormár bútottu yó ziín oinno oinno Mog zatir koribi asé de héndilla Buddhist ókkol keriyani zobordosti aníyaré Ruáingga ókkoloré kotol am goríbolla bóliyaré fura purugaram banai e zalem Mog bagir sordar ókkol ziín asé híine zobordosti hókum diyaré Ruáingga ókkoloré kotol am gorá diyé. Ar ziín hás gorí Mondu Busdongor mazé Ruáinggar fuaindór fúañti yunibasitit, eskulor mazé ar bazarot fúañijja giri accíl de héndilla Mog bagit asé de fuain ókkole bout bar héndilla hoiyé de asé, ziín baáttu Mog ókkol ainné ar fara hísafe fottí farattú 10 zon, 15 zon, 20 zon héndilla Mogor fuain ókkol ziín Mog bagir mazé zobordosti golaiyaré hátiyar diyaré Ruáingga ókkoloré kotol am gorá far larair báhana loi. Hítara ót fai baade bout héndilla Mogor fuain ókkol dáibo goillá sailé dái no fare. Ítararé zodi dár goi de eçe dóijje de óile fouran guli mari duror mazé mari féle. Héndilla bicí bicí ektelaf ókkol ehón hás gorí Mongdut ar Busdongor mazé soledde yíanor riport faa giyé. Aró riport faa giyé de ehón Mog bagir dhái ókkol bicí homi giyé goi. Age ek dháiyor mazé 30 zon, 50 zon héndilla accíl, ehón sirif 10 zon, háñt zon, fañs zon héndilla. Hás gorí Mongdur uttore ar héndilla Busdongor mazé yó Mog bagi héndilla homi giyé goi. Ar tarár solafira yó norom ói giyé goi, hén hoiyó riport faa zar. Mogor bútore bútore Ruáingga ókkoloré dóri nizai dhoilla bodhoilla ilzam diyé de kidnap gorát mari félar mazé asé de yíano riport faa giyé. Yárbaade dusára zoruri hóbor óiye de Bangladecór muhajiri Ruáingga kemp, Zantoli kempor mazé giyé de raitor thaimor mazé e dórmo sára Ruáingga koumor koumi gobdaror dhái, sudda héñtor dháiyor fuain hodún zaiyaré honó kosúri sára uggúa masum Ruáingga zibáre becá bicí zulúm gorí, kotol gorí, cóhid gorí félaiyé. Ar híbar báiyor riport hondilla gorí hone maijjé de yían fura Ruáingga bái boin beggúne fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí añí onor hañsé ekkán sóbi tuillám, ibá añár bái, añár bái óre aijja, mane ki, añára sóiyi, mane ki, tin sila haçi ami sób bái zeriya bái, tahajjud nomaz fore de thaimor mazé uthiyóre fesraf tesraf gorí, olop de thaimor mazé góror duar kúle de thaimor mazé, dhas gorí asé mazé añára sóiyi Jamtoli kempor mazé aiyóre guli mari añár bái óre cóhid gorí félai diye. Tóile añí yián fura duniyar hañsé bisar domor, añár Ruáingga koumor hañsé bisar domor. Toi endilla najaiyes fuain ókkol añár bái óre aijja cóhid gorí félai duniyattún. Toi onora ze hono bái ende za kessú proof lage, beggín dibolla toiyar asé. Toi añár bái ór, mane ki, ei sóbi gánore onora, mane ki, social media mazé fura duniyar mazé maincé deké fán gorí gorí, héndilla gorí lekaleki goró bái, onora to matá mazé kessú no gole, añí tola kessú lekí no farir. Toi añí onora hañsé di aiccúm, za kessú leká fore onora lekó, añí lekí no farir de, añí onora tuli di diyum de. So, yián añár bái bar nam Nur Kobir, añár báittún háñtto fua asé bortomane. Dhoóñr goddá 8 bosór óiye de, 4000 fua 3 nombor ottú. Tóile aijja gura gura masum bacca inor bukottún háli gorí bafore loi giyé de, aró suk ókkole. Toi añár bái de Borma Bustan Tom Bazaror. Ehón táke de Jamtoli kemor mazé. Aijja onorár hañsé yián tuli diyé, onorá ze hono bái de. Endilla mane ki zalem ókkol zun asé, unor babote onorá abas no tulonor harone, unore onorá pawar donor harone aijja nirdoci manúic ókkolore duniyattún cóhid gorí féler. Yián onorá buli yián onorár hañsé tuli diyé. Toi yián añára Borma Bustan Tom Bazaror. Toi yián bafor nam Dulil Ahmad. E Ruáingga koumolla musallot óiye dé nizor koumor bútottu doijjalor dháai ibá Allaye sáza hísafe mokoror goijjé dé. Siríf Ruáingga koumor nizam mara, Ruáingga koume dekíyaré no deká, fúniyaré no fúna. Yiánor sáza dedde Allaye. E manúic ibáye ki kosúri goijjé dé, eéngoríyaré, kotól goríyaré, fúrai félai foijjé dé. Murda baforé muúntu loiyaré, gura gura masum bacca ókkol gúzoredde, háñdedde, Allar aroc foijjonto dhor dhoraibóu. Héndilla berahám, héndilla Ruáingga koumor bútore e doijjalor dháai ibá musallot óiye dé. Kosúri tarár noó, kosúri tuáñrár, hítararé musallot goijjé dé Allaye, tuáñrár fiyálor zoriya. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, goto hailla Bangladecór razdán Dhaha Press Club or mazé Bangladecór estudent ókkole uggúa boro hórtal goijjé Arkanor mazé. Ruáinggare e zalem terrorist Mog bagiye kotol am, nosol kuci, jinosaid gorédde yiánor uore. Ar hítara házar házar estudent ókkole dhimand raikké dé zoldi Mog bagiye zibá Ruáingga ókkolor uore kotol am gorér, nosol kuci gorér, íba bon goríbolla. Ar boro boro postar loi házar házar Bangladecór estudent ókkole Ruáinggare Mog bagittú basaibár dhimand loiyaré boro hórtal goijjé dé yián hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, Bangladecór muktalif zaga ókkolor mazé ehón beca beci dhoóñr dhoóñr perecani ókkol soler. Héçe bútore goto hailla lotiyaré Rangamati, Bandorbon elakar mazé ziín Mog Samma ókkol asé, hítara loi Bangladecór local manúic loiyaré uggúa fosad mikká óiye, fosad íbattú ehón endilla hálot ói giyé goi dé, bicí dhoóñr fosador mukabela amne samne ói giyé goi. Ehón duniyar midiya, intarnecenal midiya ókkolor mazé siríf yiánor uore endilla behés ókkol gorér. Kiyólla Bangladecór mazé aijjó deri noó. Yut, nojuwan, estudent ókkole jan di ar mehénnot goríyaré inkilabore mukammol goijjé, azadi hásol goijjé. Zibá age gulamit accíl, zulumot accíl, héttu azad óiye. Azad óibar fúañti fúañti ehón boro boro ducmon ókkole lagatar ducmoni goríyaré fitna fosad táibolla héndilla ekkántu noóile ekkántu hoijja ókkol tulí der, héndilla Dhahat óti ar Sithangot óti aró oinno oinno zaga ókkolor mazé. Hétolla hás gorí Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé beca beci Ruáingga ókkol asé, ar oinno gramor mazé yó honó ottór mazé endilla mamela ínor mazé no bazibólla, hámica dure táibolla. Ar ziín Indiyar ro ókkol asé Bangladecór mazé hámica kucíc goríbo dé ze honó mamelar mazé Ruáinggare fásaibólla, Ruáinggare bazaibólla. Kiyólla ítara ek dhákottú Mog bagire Arkanor mazé modot gorér, ar ek dhákottú Bangladecót asé dé Mog Samma inore modot gorér. Indiyar fitrot óiye dé afosor mazé musolman ókkolore loça don, ezzonore ar ezzonore kotol gora don. Hámica musolmanolla ducmoni raké, ar kessú Ruáinggar zalem ókkol ó tarár fúañti asé dé híanor beci dhor. Hámica nozorot rakíba. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnore. Assalamu alaikum.